Kidney stone akeso kelonglok ajok kesodet ahemtun atum pen keso kachelangji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong aphan kerap kachohangpon. Ningkan throk plengdet aphi seta Bajong Kro arong along ihum ICDS asai hem mate Integrated Child Development Services ahem isi scheme sorkar pen akerap pilo, contractor pen kekim kerangpon nonpu-an ta patang thekthedet. Kidney stone akeso kelonglok ajok kesodet ahemtun atum pen keso kachelangji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong aphan kerap kachohangpon. Lakha 19 Dhansiri MAC constituency keparlo Diphu arongsopi pen kilometer 3 anbak kahelo Hidi Sajir Solomon Rongpi arong amekar Samson Taro kedamtang 2022 aningkan pen kidney stone akeso kacholonglok ajok kedo-an akhei adat pensi chelang-ilo bonta nonpu-an ta keso abang keme merek ajok ning keme abangphu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan keso kechelang-ithuji aphan pura kerap kachohangponthu. Halapu kesodet abangphu Samson Taro achor sangpi Salin Terangpi pen pherangke athengno nangkapachinidun atengke kedamtang 2022 aningkan kidney stone akeso kelonglok ajok keso chelangbomsi akidney pen arlong seta ulai longlo bonta puthot kacheso thudet ajok Diphu Medical College and Hospital alongsi kachelangji aphan cheponthulo bonta keso abang aphrang pen non kebatpik ajok Diphu Medical College and Hospital along ke-un-elo, Guwahati Medical College and Hospital along le cheponnon pusi refer pidetlo. Bonta kesodet ahemtun atum akhei adat kadure pen ajok Guwahati Medical College and Hospital along kacheponji aphan kasiksak thedung akesung dokok ajok puthot Samson Taro amethang ahem alongsi chepondetlo. Lasi kesodet Samson Taro achor sangpi Salin Terangpi lapen sodet Samson Taro adon arap atum pen puthot se kachelang-iji aphan pura Karbi akhei akesung along karjapdunver abangphu mate ning kemenei abangphu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MAC Tilotoma Hasnu anparta VDC chairperson sangpi Niso Terangpi atum aphanta kerap chohangpon lapen nangrapvekpo pusi kesodet ahem asor mate achor sangpi Salin Terangpi pen ning kethe pen kerap kachodengji aphan kachonghong. Anparta komatne abangphu bangphi jongsi ning keme pen kerapdunji ning kehang do pulote account number 40456582876, IFSC code SBIN0001170 along humri iktha. News report, 365 News, India. Pini nanglitum pherangke atum aphan kehang aputhak pini isi alam do-ik ma? Alamthe ke lapu henlo. Neli hem asor so alam arjiding-olo. 2022 aningkan seme operation iklo lasi. Ako arlong muthom pulo seta imusi ulai ik chotlo lasi. Ako non ako muthom chedo thuk ikok lasi. Ke nelitum ako June achiklo along 15 tarik arni nelitum Medicare an damlo bonta hadak report pen ne an bonai laplo sitame, bonai lap pen ako hadak doctor atum sir atum pen un-e, ladak ke un-e pusi atum nangthan un-iklo he. Ma ako ER atum kadokave pen chirung pen nelitum Catholic Hospital along pon nangpon iklo. Hadak pon pen ako hadak seme lapusonsi a-problem the ik-o jalo. Kidney abang si hinu ik hinu ik rem lo pu jalo he. Akithu de ik olo pu jalo anke operation sitame operation hinu dak jalo anke pipe sitame thon damlo, aphrang dam pen pipe thon damlo lapen ke pipe thon dam pen sitame ako hopta hini do dam tha pu jalo he. Ke hopta hini hem nangchedolo lapen ako nelitum 14 arni vang iknoi pulo nelitum 14 arni dam iklo he. Ke 14 arni dam pen ke sir atum ako operation aroom palut et aja et pen halatum pulo, operation no atinir pini do-o pu jalo amat si operation no dak ajalo. Lasi nelitum sir atum along sitame damlo, CM sir along sitame damlo. Ta hala puni aphansi, la alangli ri kedo dun aphansi chingkidun tha pu jalo he. Amatsi nangchingkidunlo. Mo ha hospital along nangthon ikpo, ha hospital along vangpo pulo bonta me nelitum sir atum along sitame damlo, CM sir along sitame damlo. Ta hala puni aphansi, la alangli ri kedo dun aphansi chingkidun tha pu jalo he. Amatsi nangchingkidunlo. Mo ha hospital along nangthon ikpo, ha hospital along vangpo pulo bonta me nelitum chonghong ikpiklo lapen phone sitame lolo he. Ta nang receive, nang receive, vang ikpo. Penap dik pama hedi. Vang ik-edet. Ke ako atumi apor hala inut abang konang kuri jalo he. Poisa ke halatum CM sir pen hala inut abang ke abang avedet apotsi neliphansi poisa send tha pusi nangkipu pu jalo amat, apoisa ke do-o-e, 6000 vetlo pu sitame lo pusi nelitum aphan nangpulo he. Nelitum abang ta la-anvet sitame to biji dawai aphan nangkedor ikpo pu jalo. Amatsi ako aphi alanglitum aning sam ako nelitum phone kuri thulo. Ke nangpathai etlo. Jalo amat pedap apor neli abang langdamlo amat 2000 vet. Ke 2000 vet poisa ke auto bhara si pipo ma, mate si chelangpo ma, dor ke mati. Lapuson si CM sir aphan sitame choningrilo. Itum sungpiklo pusi laso akesung abang ke jo iphan alangliphan si tovar cholang iklo. Nanglitum konane akehelo mate dak Diphu pen along kaprek sitame kachelang damji pu akamatha do iklo? Nelitum aphan Medical College pen ke nelitum aphan ke dak ke un-elo pulo, Guwahati cheponlo pusi nelitum aphan nangpu-ik jalo he. Anke nelitum ta tangka poisa ave mati. Amatsi itum hadak ne pon-ik-elo pu jalo amat. Lapu ri atum pen pu sikai isi hini, pharo isi hini lapu chirung pen itum daksi unchit pulote operation po pulo bonsitame operation un-e pu jalo. Ke non abang ke ako dak pen sitame ako non Dimapur mate Guwahati along an hala DTPA pu ne pilo ne apot laso apot sitame kuri dam nanglang, laso apot kuri damdetsi ansi ladak ajat sitame laso keso lang-ikji pusi sir atum pen nangpudun ke nangpudun-iklo. Sitame nelitum hadak an kedamji aphan sitame tangka sikai isi ta ave lasi. Kamatha-ikloklo lasi. Nelitum longle ne anta nelitum chepadoi-ik-et asonsi dolo lasi. Ko-an kesung pen kejok longji aphan CM sir aphansi tovar cho-elang-iklo, alangli itum aphan rapvek tha pusi alanglitum, alangliphan choningri-iklo. Nanglitum kedamtang 2022 pen pini an kachelang, te kachelang angbong ko-an ba tangka dam? Itum aphrang 2022 aningkan ke Medical College along ke 35 ansi damlo, lapen non kedamtang dak pining abang ke la Catholic Hospital along ke chelang ahut abang ke itum kadokave ke 58 ne kele, 68 ne kelelo. Lasi nelitum abang ke ako non alangliphansi ako nelitum arideng tangka avedet apotsi alangliphansi nangkerapji aphansi alangliphan tovar cholang-iklo. Hala ilitum a-MAC. Nanglitum arong ke kodak-iklo? Nelitum arong ke dak ke Rongklarbong si non ke kedo sitame Kedisaji alongsi nelitum kachidukdun lapen Disaji alongsi nelitum voter ahaihui sitame nelitum daksi selamdun-iklo, lasi dak pensi nelitum lo seme jok-ikdunlo. Lasi non abangke ladak ahomosti along kedo EM atum aphan seme choningrilo, alangtum seme. Atum seme nangkerai aphansi choningrilo ne. Niso Terangpi aphan seme choningrilo, alangli seme nangkerap aphansi choningrilo lapen alang dak Ningkan throk plengdet aphi seta Bajong Kro arong along ihum ICDS asai hem mate Integrated Child Development Services ahem isi scheme sorkar pen akerap pilo, contractor pen kekim kerang pon non puan ta patang thekthedet. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Lokho Bajong Kro arong along Integrated Child Development Services mate thihek pen ICDS asai hem scheme piponlo arong tin aphan ta. Bonseta kekim contractor Sikari Terang pen kekim pon non puan ta patang ponpedet. Lasonsi isi lake Integrated Child Development Services ahem mate ICDS scheme pen kepipon ahem ningkan hini kethom phli an apor litdet aphi sitame contractor abang asai kacheklem ponpedet ajok non puta patang thekthedet. Athe osomar atum aphan government pen panong piponsi arong tin aphan ta akerap pipon. Lason thakthaksi Bajong Kro arong arat atum aphan ta panong piponsi thek muchot re muchot pu EM Richard Tokbi ta matha ponsi contractor Sikari Terang aphan pekponlo sitame klempon patangtedet. Athe Sikari Terang abang non puta asai kacheklem ponpedet ajok ningkan throk anta kechok thupo pusi Bajong Kro arong arat atum pen ningjepon. Lasi haladak Bajong Kro arong ke Golaghat District border along pinak apotsi ICDS ahem kekim ta border along amatsi kimponlo. Lapen aphrang ta birta achatai along paklangponlo sitame contractor Sikari Terang initiative en amatsi en-e bangso a contractor aphan EM Richard Tokbi langdingpo ma puta haladak Bajong Kro arong arat atum pen ningjepon. Deihori pen Amos Ingti, 365 News, India. Dak kekim. Dak kekim ke lockdown aphrang lo, ningkan pho ningkan throk le ke lo. Oh, kalang ma. Oh. Ante laso ahem athikadar komatne? Lake ha Rangsali Sikari Terang, taho, dak nangkekim ke. Mat patangte jo non puta. Ngram thu lo. Nanglitum pilo kipu dam Sikari Terang aphan? Pu dam mane alangliphan choningrilo, mane netum ke laso school ahem patang pino, dak ke jo, Plain District border si bang isi sorkar dong ke school ahem nangpilo. Anke netum aphan ke jo la nangpatang pipedetlo, la-an avelo neli puji ke, nangpatang asonte alangliphan choro lo he. Alangliphan ansose hirjume pithuji, nangke nangpatang pipe, ma nangpatang piji, ma nangpatang piji, pute non prabin ta nangpatang pidet asonte, aphuthak ke border la. So hem abang ke lake Assam lo, lake Karbi Anglong lo, la thengpi rong vet ajoine lo jo. La school ahem le nangpatang pi pute mo Assam sorkar nangpipe lo mati. Nangke bang hoi ta nangdoi bomlo. Neli ahin abang ke lasi, alangli thikadar aphan ta choningri ke lapu henlo. এইটো বনোৱা কিমান দিন হৈছে বাৰু? এইটো ঘৰ বনোৱা 5-6 বছৰমান হৈছে। কিন্তু মাটিটো মোৰে হয়, ঘৰটো ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণে বনাম বুলিহে ল'লে, লৈ পেলাই আধৰুৱাকৈ বনাই কিনে আজিলৈকে মানুহবিলাক খবৰো নাই। আজি ক'ব কাঠ আনিম, কালি ক'ব কি কৰিম, পইচাই খালে নি, কিয়েই নাই। মোৰতো পটা মাটি হয়, এইটো পটা মাটিতে মই ঘৰটো বনাবলৈ দিছে। হ'লেও নিজৰ স্কুল বুলিয়ে দি দিছে। না, নিজৰ ল'ৰা ছোৱালী স্কুল, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী নাতি নাতিনী খেলিব বুলি কিনে দিলে। আজিলৈকে এইটো 5-6 বছৰটো পাৰেই হ'ল নেকি, পাৰেই হৈ গ'ল, আজিলৈকেতো খবৰেই নাই। কি হ'ল এইবিলাক? এনেকা সেইটো জহৰা মহৰা লিখা পেলাই থৈ দিছে কেলে? তাকে আমাৰ ল'ৰা ঠিকাদাৰটো কোন হয়? ছোৱালীবিলাক এতিয়া খেলিবলৈ জেগা নাই, সিফালে কৰিবলৈ জেগা নাই, আৰু আমাৰ এতিয়া ৰাস্তা পদূলিও নাই। হা, এনেকাতো ভালকে পইচাটো খাই দিছে নেকি চালা, হাৰামি আছে নেকি মানুহটো? কণ্ট্ৰেক্টৰটো ভাল নহয় নেকি?